Hello everyone, my name is Jumarlina. My student number is 3218101666 and I'm from C Morning Class IKIP PGRI Pontianak. At this time, I will be an interpreter at the speech of the President of America. My fellow Americans, the war in Afghanistan is now over. Teman Amerika saya, I'm the perang fourth di president Afghanistan sekarang telah who has faced the berakhir. issue Saya presiden of whether keempat and when to end this war. yang menghadapi masalah apakah dan When I was running for kapan president, harus mengakhiri perang I made a ini. commitment to the American Ketika people saya that I would mencalonkan end diri this sebagai war. presiden, saya Today, membuat komitmen I've kepada honored rakyat that commitment. Amerika bahwa saya akan It akhiri was perang time ini. to be honest with the American people Hari again. ini saya menghormati We no komitmen itu. longer had a clear purpose Sudah in an waktunya open-ended untuk mission in jujur dengan Afghanistan. rakyat Amerika. After 20 Kami years of tidak war in lagi memiliki Afghanistan, tujuan I yang refuse to jelas send dalam another misi generation of terbuka di America's sons Afghanistan. and daughters Setelah to fight a 20 war tahun perang di Afghanistan, that saya should have menolak ended untuk long mengirim ago. generasi lain putra dan After more putri than $2 trillion Amerika spent in untuk Afghanistan, berperang yang seharusnya costs sudah that lama researchers berakhir. at Brown University estimated Setelah lebih dari 2 would be over triliun dolar dihabiskan di $300 Afghanistan, million a day for 20 biaya yang years in diperkirakan para Afghanistan, for peneliti 2 dari decades. Universitas Coklat akan Yes, menjadi lebih American dari people should hear 300 this. juta dolar sehari $300 selama million 20 a day tahun for di 2 Afghanistan, decades. selama You 2 take the dekade. number of 1 trillion, as Ya, many say. That's orang still Amerika harus $150 mendengar million ini. a day for 2 300 decades. juta dolar sehari selama What have 2 we dekade. lost as a consequence in terms of opportunities? I refuse to Saudara continue the mengambil war that was jumlah no 1 longer in the triliun service of karena the banyak vital yang national mengatakan interest of itu our masih people. 150 And juta most of dolar all, sehari after selama 2 dekade. 800,000 Americans Apa yang serving in telah kita Afghanistan hilangkan sebagai have traveled that konsekuensi whole dalam hal country, brave and honorable kesempatan service. saya menolak After untuk melanjutkan perang yang 20,744 tidak American lagi servicemen melayani and kepentingan women nasional injured, vital and the rakyat loss of kita. 2,461 Dan yang American paling penting personnel, setelah including 800.000 13 orang lives, Amerika bertugas di lost Afghanistan. just this week. Saya I refuse telah to melakukan open perjalanan another ke seluruh decade of negeri warfare in dengan pelayanan yang Afghanistan. berani dan terhormat. Setelah We've been a nation too long at war. 20.744 prajurit Amerika terluka If you're 20 years old dan today, hilangnya you've never 2.461 personel known an Amerika, America at termasuk peace. 13 nyawa hilang So minggu when I ini. hear that we could have, should Saya have menolak untuk continued the membuka so-called satu dekade lagi low-grade perang effort di in Afghanistan. Afghanistan, at Kita low sudah risk menjadi to our bangsa yang terlalu lama servicemen, at berperang. low cost. Jika I kalian don't think berusia enough 20 people tahun hari understand ini, how much we've asked of the kalian belum 1% pernah of this mengenal country Amerika yang damai. who put that Jadi uniform ketika on, saya mendengar bahwa kita willing to seharusnya put their melanjutkan lives on the line in defense of apa our yang nation. disebut upaya tingkat rendah di Afghanistan, Maybe it's because my dengan deceased son resiko Bo rendah served bagi in anggota Iraq for layanan a full year. Before kami. that, Dengan biaya rendah, saya rasa tidak cukup banyak orang yang mengerti betapa maybe it's kita telah meminta because 1% of what I've dari seen negara over the ini years yang mengenakan as seragam Senator, itu Vice President, and President traveling these bersedia countries. mempertaruhkan A nyawa lot of our demi veterans and their membela families have gone bangsa through kita. hell. Mungkin Deployment karena after mendiam deployment. putra Beu, saya bertugas Months di and Irak years away selama from their setahun families. penuh sebelum itu. Missed birthdays, Mungkin karena apa yang saya lihat selama bertahun-tahun empty chairs at holidays, sebagai wakil presiden financial senator struggles, dan presiden divorces, bepergian ke negara-negara. loss of limbs, traumatic brain injury. Banyak veteran kami dan Post-traumatic keluarga stress. mereka yang We see telah the melewati struggles ini. many have when they Penempatan come home. berbulan-bulan dan We bertahun-tahun see it in the jauh dari strain on their keluarga families, the mereka, caregivers. merindukan We ulang see it in the tahun, strain of their families when they're not there. peringatan tahunan, We see kursi it kosong in the liburan, grief borne by their perjuangan survivors. keuangan perceraian, kehilangan anggota Cost of war, badan trauma, They will otak, carry with cedera them stres, their whole lives. trauma. Kita melihat dalam most perjuangan. tragically. We see in the shocking and Banyak stunning yang mengalami statistics ketika mereka pulang, that kita should give melihat pause to dalam anyone who tekanan thinks pada keluarga war yang can ever be mereka low grade, merindukan ulang tahun, low risk, or peringatan low cost. tahunan, kursi kosong liburan, 18 perjuangan keuangan, veterans on perceraian, average kehilangan anggota who die badan by trauma, suicide every cedera single stres, day in pasca America. trauma. Kita Not melihatnya in a dalam far perjuangan. place, but right here Kita in America. melihatnya dalam kesedihan yang ditanggung oleh para penyintas mereka. Biaya perang yang nothing akan low mereka grade or tanggung low membawa risk bersama or low mereka cost seluruh hidup about any mereka, war. yang seharusnya memberi jeda time to end the war in bagi siapa saja yang berpikir perang
menjadi tingkat rendah. As we close 20 years of Risiko war, rendah strife, and pain and atau biaya sacrifice, rendah rata-rata It's time to look to the 18 veteran future, yang meninggal karena not bunuh the diri past. setiap satu the hari di future that's Amerika. safer, Tidak di the tempat yang future that's jauh, more secure, tapi di sini di Amerika. the future that honors those who Tidak ada perang served kelas and rendah all atau those risiko who rendah gave atau what biaya President rendah. Lincoln called Saatnya untuk mengakhiri the perang di last full measure Afghanistan of saat kita devotion. menutup 20 tahun perang dan Give perselisihan my word with all dan of my rasa sakit heart. hati dan pengorbanan. I believe Saatnya untuk melihat masa depan bukan masa this is the lalu. right decision, Masa depan yang lebih a aman. wise decision. Masa depan yang menghormati The best dan decision keputusan for terbaik untuk Amerika. Thank Terima you. kasih. Thank Dan you, and semoga may God Tuhan bless you all, berkati and may God kalian protect semua our dan troops. semoga Tuhan melindungi pasukan kita.